अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। शुरू करते हैं अल्लाह ताला के बाबरकत नाम से जो कि बड़ा ही मेहरबान और नहायत ही रहम करने वाला है। Students, in today's class we are going to discuss about some words and their antonyms. So as you know that English is a vast language, and in English there are many kinds of words which are used to speak English language. So in today's class, let's see which words are there and what are their antonyms. Students, आज की क्लास में हम डिस्कस करने जा रहे हैं वर्ड्स और उनके एंटोनियम्स। एक्चुअली जैसा कि आप जानते हैं कि इंग्लिश एक वास्ट लैंग्वेज है और इंग्लिश में बहुत सारे अल्फाज हैं जो कि यूज़ किए जाते हैं इंग्लिश बोलने के लिए, और उनके एंटोनियम्स भी हैं, मींस के उनके मुखालिफ अल्फाज भी होते हैं। सो एक लफ्ज़ फिर उसके अपोजिट क्या होगा, ऐसे अल्फाजों को हमने आज की क्लास में शामिल किया है। तो आइए देखते हैं कि हमारे पास कौन से वर्ड्स हैं और उनके कौन से एंटोनियम्स हैं। लेट्स सी विच वर्ड्स आर देयर। Students, the first word which I have in this class, that is abundance. Abundance means kasrat, and the opposite word means antonym of abundance is dearth. Dearth means killat, means kami. Urdu or Hindi we can say kami. The second word is advantage. Advantage means fayda, and its antonym is disadvantage, nuksan. Many people read it advantage, but it is not read like advantage. It is read as advantage and disadvantage. So advantage means fayda and disadvantage means nuksan. Adversity. Adversity means iflas. Its opposite means its antonym is prosperity. Prosperity means khushhali. Analysis. Analysis is tajia. There are some people which read it analyzes, so it is analysis. Analysis means tajia, and its antonym is synthesis. Synthesis means imtizaj. Ancestors. Ancestors. Abau ajdad. Its antonym is descendants. Descendants. Descendants means olad. Arrival. Arrival means amad. Its antonym is departure. Departure means rawangi. Ascent. Ascent means chadhai. Descent. Descent means utrai. Beauty. Beauty means khoobsurti. Ugliness. Ugliness means badsurti. Beginning. Beginning means agaz. And means anjam. Belief. Belief means yaqeen. In akad, its antonym is disbelief. Disbelief means beyaqini. Bravery. Bravery means bahaduri. Cowardice. Cowardice means buzdili. Care. Care means ehtiyat. Neglect. Neglect means laparwahi. Civilization. Civilization means tehzeeb. Barbarism. Barbarism means वहशीपन. Creditor. Creditor means कर्ज ख्वाह. Debtor. Debtor means makroos. Some people read it debitor. It is not debitor, it's debtor. B is silent here, so it is read like debtor. Day. Day
means दिन. Its antonym is night, means रात. Disease, disease means बीमारी. Health, health means सेहत. Dwarf, dwarf means बोना, means छोटे कद का आदमी जिसको हम बोना कहते हैं उर्दू में. जाइंट, जाइंट मीन्स जिन. जिन से मुराद ये नहीं है कि जिन, जाइंट मीन्स बहुत बड़ा. इकोनॉमी, इकोनॉमी मीन्स किफ़ायत शुमारी. एक्स्ट्रा वेजेंस, एक्स्ट्रा वेजेंस मीन्स फजूल खर्ची. एंट्रेंस, एंट्रेंस मीन्स अंदर आने का रास्ता. एग्जिट, एग्जिट मीन्स बाहर जाने का रास्ता. इक्वलिटी, इक्वलिटी मीन्स मसावात. इनइक्वलिटी मीन्स तफावत. falsehood, falsehood means झूठ. truth, truth means सच्चाई. exterior, exterior means बैरूनी हिस्सा. इंटीरियर, इंटीरियर मीन्स अंदरूनी हिस्सा. फ्रीडम मीन्स आज़ादी. स्लेवरी, स्लेवरी मीन्स ग़ुलामी. गेन, गेन मीन्स नफ़ा. लॉस मीन्स नुकसान. ग्रेटिट्यूड, ग्रेटिट्यूड मीन्स एहसान मंदी. इनग्रेटिट्यूड मीन्स एहसान फरामोशी. हैप्पीनेस, हैप्पीनेस मीन्स खुशी. सैडनेस, सैडनेस मीन्स गम, उदास, उदासी. हैस्ट, हैस्ट मीन्स इजलत, मीन्स इजलत वी से जल्दी एज वेल. इजलत या जल्दी मीन्स हैस्ट. डिले, डिले मीन्स ताख़ीर. हेवन, हेवन means बिहिश्त. hell, hell means दोज़ख. hope, hope means उम्मीद. despair, despair means नाउम्मीदी. ignorance, ignorance means ला इल्मी. knowledge, knowledge means इल्म. import, import means दरआमद. export, export means बरामद. joy means खुशी. sorrow means अफसोस. juniority means अदनापन. seniority means आलापन. major, major means बालिग. minor, minor means नाबालिग. master, master means आका. servant, servant means नौकर. maximum, maximum means ज़्यादा से ज़्यादा. minimum, minimum means कम से कम. merit, merit means खूबी. demerit, demerit means ऐब. motion, motion means हरकत. rest, rest means सुकून. plenty, plenty means कसरत. scarcity means किल्लत. poetry, poetry means नज़्म. prose, prose means नसर. presence, presence means हाज़िरी. absence, absence means गैर हाज़िरी. pride, pride means गुरूर. humility, humility means आजिज़ी. solid, solid means ठोस. liquid, liquid means माया. synonym, synonym means हम माने लफ्ज़. antonym, antonym means बरअक्स. top means चोटी. bottom, bottom means तह.
victory. Victory means fatah. Defeat. Defeat means shikast. Virtue. Virtue means खूबी. Vice. Vice means बुराई. War. War means jang. Peace. Peace means सुलह, अमन. Wisdom. Wisdom means अक्लमंदी. Folly. Folly means himakat. Students, it was all about words and their antonyms. So I hope that you all have understood that what are the words and their antonyms, and I hope too that you will remember and you will keep all these words and their antonyms in your mind, and whenever you need to speak English you will use all these words and their antonyms. स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ कि ये तमाम वर्ड्स, अल्फाज और इनके जो अपोजिट हैं, एंटोनियम्स हैं, आप इनको बेहतर तरीके से समझ चुके होंगे। और अब जब कभी आपको इंग्लिश बोलनी पड़े, आप इन अल्फाजों को और इनके जो एंटोनियम्स हैं, अपोजिट वर्ड्स हैं, इनको याद रखेंगे और इनको इंग्लिश बोलते हुए इस्तेमाल करेंगे। स्टूडेंट्स, मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। अपना और अपने प्यारों का बहुत सारा ख्याल रखिएगा। गुड बाय एंड अल्लाह निगहबान।